إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxino maremu, kuytala daxandun konu. Kamana xora kallanŋunten tiganden dangi en pala daxi fardere maxa salle. O naxa suxanta ti silamaxun xantandenŋa a gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O xantandenŋa kati o sarno ado waxinu, ayugu manda yaxari mana daga wara o remunŋa. Na o tugelli ka xasentaxano, na daga wara awa gunnendun konu, o xantandenŋa kata xasu ko mantenŋa do duwa, xaga duwa murnaxe. Na ɲaga kamana xora kallanŋuntenŋa jalla fi ulahu. Duna xeeri ado laxara xeeri, Alla ga na ɲoda xasu ko mantonda. Duna ra kutiye ke dangini moxo sire, Alla ga na ɲoda xada. Gundunko halalen ga gobo gobo, Alla ga noda xa warjaxay. Haramen ga roxo roxo, Alla ga noda xa kisay. Kayitin piwiya ɲaxo ga sere benu, Alla ga na kiten nondi. Gollin piwiya ɲaxo ga sere benu, Alla ga na gollin pinu nondi. Watte ɲaga sere be yi, awa, anŋuya ɲaxo ŋani saha ɲa murunde, Alla ga na saha jido o dandangani. Ti Alla kallanka xonda honnan ciraxo. Wona xantande xerexerente, wona ke ŋara kati o haba tugunne Jafaru Sadiq a ga Angola, ado xone Bakri wa Koyta, a sugatu Baban Cambuwa. Ita kuɲindi xerexerente ado duwawu xalasintu wara katoy, wona ti dangana Allahumma amin. Alla ga na duwawunu ku jarabi, Alla ga ni taxandu do menaxa, ti Alla yimme kallanka xonda honnan ciraxo. Ke ŋana dangi yaxinu keno taxi karagandiɲe. O darsun kamma, darsu ke be gani qati'atu rahmi, al-mazahiru, al-asbabu, subulul ilaj. Sumpu kutiye, tagumanca banganto benu ga sumpu kutiye ndangani. Adawo sababunu benu raga sumpu bonondini sorondo menaxa. Nan daga wara keta gelli sere be an cumpu, soxiye ŋa na ra di sumpu ŋa tinto, a ga kutini ma a ga kuti yimme. Gelli sahare gano sahare be an gan xawana ken jaratay. Mo gari ken cuko humantenŋa. Saso ga noxu be kenni awa sababunu benu sumpu laga bonnotiya. Wona digamen joppana kun kabundi ɲa lenki. Kitabi gumenŋa hafizahullahu wa ra'ahu, kabundi ke a ti ta'akhiru qismatil miras. Xeyen taxandinde a dugundinde. Na xeyen taxandinde na lelandi. Ken xarwa ɲana sababu waraga sumpu bonondini sorodo menaxa. Faqad yakunu bayna al-aqaribi mirasun lam yuqsam. A ti xeera wa ɲini, maren tinto ndo menaxa, ken xeye i ga ma taxandi. Imma takasulan minhum, imma ken sababun na giri lampuye gelliya, i na nabure ke toxo me di, i nta taxandini na taxigume be su xallen kine. Aw li anna ba'dahum indahu shay'un min al-inad. Manna ɲi xeymaxantallenmo kudu banan be, Xallan xotaxu xonne wa ken maxa. Ken na xusanta berti. A sababu ŋa ɲa hohoy. Nambara nabure ke taxandinden ŋa. Aw nahwi dhalik. Ma ken me di xabara. An ga na hay lenki, ken me nan gebe gebe, a muskila ɲana kanundi, a muskila ɲana xabilanundi, a muskila ɲana debundi. Kamana wara kallanŋunte jalla fi ulahu, xeyen taxandinde, a ma toxo soro maxa Alla yimme an da du toxi tunkaxundi na xeyen taxandi. Na farla gume be su na farlan kinai. Qur'ana xottu xulle ɲa do ken nalli. Nanti Fatiye ŋa na ɲaŋi sere ga na kara na xeye toxo, a xey maxantallemun nabure ke a nan taxandi do me naxa. Sarana taxe ŋa ni kebe Alla yimme an da kinai. Lemme taxe ŋa ni kebe Alla yimme an da kinai, yugu manda yaxari mancu. Yaxi kina taxe xalle ŋa ni kebe Alla yimme an da kinai, yaxi yaxe taxe xalle ŋa ni kebe Alla yimme an da xeyen taxandi. Ken xey taxandinde, soron nan xawa ken golle kundu, ɲamari xambatiye Alla dangani a do kanuye, sere maxa sere toɲa, xeyen nan xawa nan taxandi joya xe maxa. A ti wa kullama ta'akhkhara qismul miras. Xeyen taxandinden payde. A ga talla lelene dagana. Na toxa taxandinde ke ga lelene telle. Wa taqaddama al ahdu alayhi. Uci late nga dangi a kamma. Na xeye ke nabure ke toxo me di. A ga nta taxandini xey maxantallemma sugi xallen kitana. A ti ken ŋuccen ŋa na ɲa ga talla latono dagana su. Sha'atil adawatu wal baghda'u bainal aqarib. Ken bire xonna xundo xuto. Ken ɲan canqini. Marentinto kudo me naxa. Sere benu kahunten ga ken nabure di. Fa haza yuridu haqqahu min al miras. E ke kundu hay. A ke lehinŋa i haqqenŋa taqi be gi da xeye ke noxondi. I ni xallen kita. Liyatawassa'a bihi. Kudo i na duyuru a tay. I xalle ke i lehinŋay. I na ɲi hajunŋa. Wa haza akharun yamutu. Ke bane kundu ken na kara yimme. Na taqen toxo xeye ke noxonda ma kita. Wa yata'ab man ba'dahu fi hasri al-warasati. Ken bire soron na tampi sere benu ga toxina ken palle. Xey maxantallemmo ku nan katuni ko humame. Wa jam'il wakalat. A do wakilunu benu ga no, sere benu xa taqungan xawanan xalihe soro tanani, nan katuna kuncu ko humantonga ni ka humame, hatta ya'khuzu nasibahum min mawrithihim. Kudo nan kotuna ku kundunu ni taqun kita, gelli taqu ku benu gadi xey, gelli i xey maxantallemmonga. Wa zaka yusi'u zanna bi haza. Ken bire kiteren bane, a na jikken ŋa, a na bonondi ti ke bane kunduwa. Xeyin nabure a ga na toxo me di abada, arni tuku mushkilan dambo ay. Nabure ke na toxo me di kundunga. Yogo xallen ŋa di, a kaman pajunŋa i taqe key. I na ɲi hajunŋa. A ni tallondi, a ni kitellondi, a na konti xalle ke kitana. Soro tananu, kunni sago ŋurundi a kamma. Nabure ke na toxo kun kamannu maxa. Ken biren ŋa keta, ma yogo gari, Fatiye ɲimme garay, na a taqen toxo nabure ke noxondi. A yimme maxa kita i birantaxundi. A ga nehene tay. Ma soro tanano gari ken nabure xa xeye ŋuta ken xa halle. An ga na Soninkara hay lenki ken xey xotintan dambe gebe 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 ɲanano. Masalan, sere gona Fatiya na lemmu toxo, a na yaxaru toxo. A ni ma yimme toxo, ma ni haba toxo. Ken xeye na toxo sino 5, sino 10, sino 15, 20 sine a nta bakka me di. Ken bire a gedi ma kebe toxo saxe ke ga na fati. Saxe ke ga na fati, saxe ke taqi be ga ɲi xeye ke noxondi sasa. Ken bire kallana ke waxi gunda waxi yaxaru kun xa xaro xeye ke noxondi do i ma taqi xalle ke battenŋa. An da wari. Kuncu na ro xeye ke noxondi. Malle ɲigo yogo ken na fati a da ɲami taqi xallen kita. Ken bire a ga yaqen dare munŋa kun na ro xeye ke noxondi. Malle ɲaxare yogo ken xalle ɲa xeye ke noxondi. Ken ŋa a na fati na ɲami xalle ke kita. Ken bire a ga re munda kina kun na ro xeye ke noxondi. An na ɲi waxatini yogoni kine ke xa yi mana daga fati ken palle. Ken bire yaxaru benu tananu ga kine ke maxa kun xadire mu kun xararo xeye ke noxondi. Ken bire tuhuman nari. Maxance henden na gobo. Sondomun ŋa i na to katimey. Ken ɲa na ti, وهذا يسيء الظن بهذا. Ke na jikken bonondi ti ke yi. Ken bire tuhuman taxa gilli seren kamma, sere ke be nabure nga kittendi. Nabure ke ga na ɲa kita ga tata xore ɲa kittendi. Ma ga batugunne ya kittendi. Haray me ga na ɲi jerinte ɲa gani, a ga ho murunu du dangana, a ga da ho ho kitana kahuma me keta, tuhuma be go ku maxa ken niya, a da xeye ke nabure ɲa détourné na ɲa du dangani du dan xalle. Xeye ke nabure nga sere be maxa. A kama nga na kataga. I na tara taga baka xeye ke nabure ɲa de. A kama nga na business ŋuɲi du daga da magasin ŋuɲi, i na tara xeyen xalisi ɲa détourné. A ga na yaxare yaxi, i na tara xeyen xalisi ɲa détourné. A ga na daga hiji, i na tara xeyen xalisi ɲa détourné. Ke kama nga da fofo ndambe dabar dunadi, tuhuman taxa gilli a kamma. وهكذا تشتبك الأمور. Ke moxo wa ni keta finu kusuna kusanta ɲaxaminan xoti me di. Xey maxantallenmu ɲogonu sino nga tallan dangini, ɲogonu nga tallan fatini. Soro kurumbo tanano warno xeye ke noxondi. وتتأزم الأوضاع. I hinu ku terebanto nga ɲi moxo be, crise na xusantaro ken noxondi. وتكثر المشكلات. Problème nu na goboy do me naxa. Ken bire فتحل الفرقة, fete nga ken nari, na ɲanxa na lido me naxa, وتسود القطيعة. Sumpun kutiyen keta ken na tolo, a na kammunga a na raga. A ɲana ke ɲa moxo di. An ga kemme haqqe be ɲini Soninkara lenki. Sere raganta jatine na ɲama kenta anta ɲamene. Xeye ke ga ɲini, a ga sere bane kittendi, ma ga soro hilli kittendi, ma ɲa soro sikki, ma ɲa saranpaxe suyi, a na sere ke ɲa kittendi. Ke nga muxu xo denxu moxo, kutu kuwa xara xarana, a su sondomen ŋa worini katay, i wa mulla xeye ke nan taxandi, xa kuwa kamma na lojurun damben cu, na betten damben cu, na ke nga na blocage ligi, kudo nabure ke na maxa taxandi. Bawoni i kun maxa, i kun ga denxu kebe sasa kundi ga muxu nabure ken da taxandi ken kutini kun ŋa. Ken bira nan toxo me di, i kun banen toxo profiter na noxondi ke ɲange mi kun ŋa. A na ɲaxa i kun xa sallano ɲani, sumano ɲani, i menu wa tu nanti sere suwanga da seren xallen ɲiga, wandi haqqe ɲaga daga dan batten ŋa kama ŋa ma kina ŋa butu xulle kamma alxiyaman kota, a taqe ke haqqen bakkan callundan cumu ɲa di. Xa ke su ko manten kamma hajunta di, nke duna ke nan curo tanne. Nke duna ke nan curo tanne. Ken bire ke xa kundu, sababu xore ɲa hay key, gellu sumpu a kutiyen sababunu ŋa. O ga na ɲa mulla nan kisi ke nan tange key, fi bane be gano gan xawana dabari ken niya, kalla nan ga Fatiha ga karatanni, kamana xora kallamunte ɲimme ga da ko moxo be naburu ŋoni bugu me di. Nabure sunta duna di xeyintan nabure ɲagani a raganta bakka me di. Kanŋe ŋa taxandini, xalisi jura ŋa taxandini, naburu sikinte ŋa taxandini, soxotenu ŋa taxandini, ka taganto ŋa taxandini, hara ga na ɲi kanu ɲogonu ga gageneya. Sere yimme ga na ɲi xey maxantallen monde Alla ga da sere ɲa kenda noye ga da. A ke laga kayogo xalisin xullen bagandini na soxondi. Ken kana semba ken ŋa. Seren ta xawana ken kama hasida xoti ken ŋa. Ken kana semba ken ŋa na xalisi juro ko ani taxundi tabilin kamma xani taxandi me. Xa an na ken xeɲi o ga da ko moxo kebe. Yogo a da paxu paxunu tampiye ŋa yi. A xallu ku a ga ni kita linŋa dangani na ɲi hajun ŋa. Kallen na ra ken ɲimme na xallu ku ɲi nabure ke noxon da me kita. Koni toɲaŋe ho xore haysa. Seren maxa duŋe de. I do ke ɲango ŋa ɲimine Alla yi. Alla ga no daga kisino daga tanga. Ken bire ke kundu, ke yani sumpun kutunde a sababu kabundi ŋa kitabe ke noxondi. Tammundini kanna. Ken ni الشراكة بين الأقارب. Nan associé nan kahumey, naburungollen di maren tinto nan kahumey. Na naburungollen dabar dome. فكثيرا ما يشترك بعض الإخوة. A tangaba ŋa ɲini, waxini yogonu kunga kappa, nabure di nan golli dome, أو الأقارب, Mamari أو الأقارب, mamarin tinto kunga kappa في مشروع, projet di na dabari dome, أو شركة ما, ma société dambe su, a ga ɲa kenga, ken société i ga ŋuɲini dome. Waxinu, nanti naburu ngolle, o na ngolli dome. دون أن يتفقوا على أسس ثابتة, a ga hiti nan gemu lesili sebetinto kamma. ودون أن تقوم الشركة, a do a ga hiti kappe ke nan cigi على الوضوح, xureyen kamma, والصراحة, a do bange. Parce que soro ga na ɲi kappa naburu ngolle di, hara xa ga na ɲi xa ga da kombo bane ya sugu, a nan xawa xa na kayitunu ɲa dabari. Lesili sebetinten ni ke ɲa naburu ngollen di. A xa na kayitunu ŋa xa ni saha. A xa na sedanu ŋa xa ni baganday. Ke goliɲa laxe kundu, o da joppa ke waxati hulana yi. Ndo kati hulana naxa. O ga kappa me yi kota be. Nke ro ti ke kajayi. Ŋaxi ke ro ti ke kajayi. Modu bana mbe anda naburu ndellen bagandi. Bane lo na ngolliɲa ti sembe ɲa yi. Lahidu be go do me naxa. Ken ni ya xaso su na ke tugaden paxe na kini ŋaxi ke yi. Ma o gemu nanti tene be ga na kite o na taxando do me naxa, taxande nin ke xalle ŋa, taxande na ken xalle. Min ke ni taxandun pille, a ke ni taxandi sikkandi. A ga ɲa ɲaŋala hala su di, xa ga na ɲi naburu ngolle lo naxa do me naxa. A xa ga nta mulla xumbe naxa nan coxi me. A xa sumpu ke a na maxa daga bono, a xa nan xawa xa na golle ke xa na tereba. Lesiliya kamma, fondation kamma, fondation ba sebetinten ŋa ni. Xa ti بل تقوم على المجاملة. A ti a wara, a ga ngaba, naburu ngolle axinun naxa, a sikki meni kamma, المجاملة, na linŋondi me maxa, وإحسان الظن, a do na jikken curondi ti me. N gidana ŋa, an xoxone ɲeni ŋa, n xoxone ɲana ŋa, an gidani ŋa, gide do xoxone naxa, naburu ngolle, ti me o ga daga kayiti a saho do me naxa, ken ni wa nasaranu daga kille ɲa yi, o ku soxunto ŋa me ken dangani. Problème su nta ro no ku do me naxa. Finjo paru, soron na linŋondini me kitten di ke ɲa moxo wa di. فإذا ما زاد الإنتاج. Xa kite ŋa na jidi keta yuruyen gari. واتسعت دائرة العمل. Golle ke a gore laga keta na ɲuruye nan xoro, a ɲa business xore ŋa. Nabure ke commencé nan gabo. Nata gotte be ke hadamaren men di ken ŋa xatiya. A wa gilli nan cigi bane su nata ŋa. A wa gilono a ɲimme yi. Yo ken ŋa xatiya دب الخلاف. Me soxiye na mulli ɲogonti na lido mena. وساد البغي. Yade a do toɲaŋe ken na kammu laga. وحدث سوء الظن. Ken bire jikki bure. Ken na joppe a xa do me naxa. A ti خصوصا, xere xere yaxe maxa, إذا كانوا من قليلي التقوى والإيثار. Gelli ga na ɲa soro wa yi, soro benu yallan kannen ga loxo, a do sugandinden ŋa du kamma, ken ga loxi maxa, na tanan cugandi du kamma. Na tanan cugandi du kamma. A ga na ɲi keta kundu, ken me soro wa ga ni, i yallan kannen loxe ɲa ga ni. Mira ga nta karini hodi, na toxo axi maxa, nabure ke ga na gobo ken ŋa xatiya me soxiyen ŋa a warini do me naxa. أو كان بعضهم مستبدا برأيه. Midu bana be ga na ɲi dictateur ɲa yi. Ke be ga liŋa dangana na ga tini ke na ke ɲa dabari. أو كان أحد الأطراف أكثر جدية من الآخر. Ma karo ku hillu du bana be ke ɲa ga ɲa sobo gumen ŋa, a ga ɲa ŋanan ŋa, a ga ɲa lenciren ŋa, ken biren ŋa a warini ti problème ŋa i do me naxa. Naburu ngolle na ke ɲa moxo wa di. Xoron maxa nexu nabure fitina ŋa de. Xoron maxa nexu nabure jarabiyen ŋa. Nan to wa saxe habe, mo wa habe, mo wa habanu hilliya, mo wa xabilay, mo wa bakka debey, ma menjangu ɲanoy, naburu ngolle ke su ko humanten ta di. Nabure ni nabure ɲa, nabure ni fitina ɲa, nabure ni jarabiye ɲa. Soro su xa ga taxana xa kittun ko hume nan golli dome. Ho siri xore, xa ga nta a nan dabari lesili senne kamma de. Lahidunu nan tehi, sehonu nan cehe, sedano na baga seda. Ken ŋa na ga hagana dallo dala soro ŋa xa mukumey. Soro ŋa xa mukumey. Soro benu menu ga na ɲi me, A ga yimmenu kanto ku xa ga da gemundi me. Xa ga da nabure ke golli ɲa, xa ga na yaxi. A ga yaxu kura xa walla me. Kota yogo i bane yaxen na i xanne toxo da nanti, en ke tan ken do kati kitten ŋa nabure ke be de xa su wa ka hohe. Ken kinana ta dangani moxo sidi manni. A ke ɲaxen pay kanŋe ŋa yi. A ken konpen noxondi fo tewenu ŋa no. I kun na kunduwa, i na kunduwa, i na kunduwa. O wa muku masala ŋa no ŋa yi me nanti, awa kawa maxa ke noxu lana ga kamana taga. Ken bire yaxaru ku yimmenu xa ga ma gemu yaxarun curuwa. Bane su yaxen nan noxon londi, a ga na ri me wali ken palle. Gelli xa ga na katuna ken pititan kutu hima ɲaŋi, lemmu ŋa na sare ku ŋa na yi xorono xawarno balawu yogo noxondi. Gelli ke su ga ma kitadi, waxi bane ga na fati kendi na banen toxo kebe ga di kapalle ma ke halle ŋari, a ga ma ɲa Allan kannanay harsa, a na kallana kere mungirindi baka du yimmendiya. He, nabure ke lesini ni ke ya xallenŋa, i ke daga haba ka hudu a ɲi golni di batte ɲa yi. Ken bire a na nabure ke su ɲi xalley, a ga na liŋa da na ku kitirunku, a ga na liŋa da ŋa na ni kuma, a na toxoti nabure ke, ken na yille ɲaana kelle mun xeye. Xa ban gabe gabe a nta kiɲene ke ɲimme. Gella xa yimme ŋalinto kuwani. Nabure ke ga na jida ga na gabo, soro benu ga daga karonŋa, a do nata be ga xa yimmenu di, a do shetane, a ga ma giri do hadamarenmen battenŋa, xa ga ma ɲa Allan kannanoy tanni, a wa xa ɲoxini katti me yi, a wa bane su ga di, a wa tuhuma lonan condo me ŋa katan kapallenma. Wa min huna, gelli yere keta, ta su'ul alaq, relation nu ŋa bonno. Naxa kebe ga ɲa xa do me naxa, doronde kebe ga ɲa xa do me naxa, sixirontaxu kebe ga ɲa xa do me naxa, a xa sondomu ku xullu ŋa ni katti me yi ke ɲeme, relation ŋa bonno. Xa wa sagene me maxance hene, a xa wa sagene me tuhumana, a xa digamu ŋa sagene sette me kamma, ken bire bane su ga di a ŋa ma ɲa Allan kannanay, a ŋa tini na ho hullin purti bet, na ho mullin purti bitendi, na ken muxundi kara yogoy, gella ga na yi ɲaana hete, nduro na maxa baga di ken na sembenŋa. Hadamarenme ma kori ke su ko manten dangani. Ke ɲa ni Alla ga no kisi no tanga. A ti wa tahillu al furqa. Ken bire al furqa, wa tahillu al furqa, ken bire feteyen parni na ɲanxa, bi mana heteyen parni ken noxo ay keta. A ti wa rubbama wasalat al halu bihim ila al khusumati fil mahakim. A ti a ra wa ɲaana yimme peut-être. Bire nuyi, xosima ke me wali ke gajaŋe sonxo do nabure ke battenŋa. A ga tele xa kiɲa ma tribunal nu ŋa, xa ga tele me kitindi, ma xa du bana mbe ga da bane lo kasonŋa. Ke su ko manten ŋa ri dunan bire ke noxondi. Waxinu saxe habe na mero kasonŋa do nabure battenŋa. Ken peti jamal legere ho burey. O wa haba bane na mera xentexe do nabure battenŋa. Ken peti jamal legere ho burey. A ga ɲa sumpun dambe suyi, sumpallenmu na me kitindi lenki, na me bonondi, naburun guma na soxume kamma, ke ŋurunte ɲa no bire ke noxon lenki. Ke ɲa na ti sere benu ga ken dabarini keta, waxinu xa ga ko hu nabure di, alegere ŋa daga ɲa keta, xa ga da me kitindi tribunal nu ɲa yi, na mero kasonŋa, na mera xuntexe, a ti fa yusbihuna bidhalika sabbatan li khayrihim. I kun na legeri keta, key hoy, i tananu maxa. Soron na sagi kana, soron na sagi bexunu, soron na sagi maxance hene. Anda kun xonna sogonu ŋari, waxinun pilli. Kono dan, o lenki dan ke kiye. Katinu xa jase koy. Nabure balawu, nabure masibo. Sere benu ga da kombo banen cuku, i ti na tribunal ɲa sasa. I ti bane nda bane ɲa kunduwa. I ti bane nda bane ɲa kunduwa. I ti police ɲa ndaga ke wuti kandi darume. I ti ken kota gendarme ɲa nda kira xentaxa. Ila akhirihi. Ken menen gebe gebe ɲa ganu ŋani. Qala Allahu ta'ala, kamana xora kalla ŋunten ti, wa inna kasiran min al-khulafa'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Allah. Anda bari ken Alla digan xanne ɲa. Alla ti, wa inna kathiran min al-khulata. Ho gebe, gebe, gebe. Gelli associé nu ŋa, gelli kapallenmo. I ga tini ɲamallenmo. Sere benu ga di naburun ko humame. Nanto ni kugundi dome. O nan golli ɲa dome. A ɲa julaxu yi ba, ma ɲa business ndambe suyi. Ma ɲa naburu siginte ɲa yi ba, Alla ti la yabghi ba'duhum ala ba'din. i yogonu, i wa yadana yogonu kamma. Yogonu na yogonu toɲana. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Serti bane be gano, istisnawu be gano, bagan xalli muriye be gano, Qur'ana ga da dabari kenni ke bane. Allah ti ma serebenu ga tongondi ti Allah yi de, tongondi haqiqa. Serebenu tongondiye, a ga da koyiya nanti sere ga na wandi xalle kuda dunadi, alxiyaman kota nta dangini abadan, an ga ma kaman xalle ke sagayiya. Sere xa do naburen tara laxara de, sere do kanŋen ta tele dononŋa, sere do xalisi xullen ta tele dononŋa. An ga da sere su xallen ŋa, an ga da sandarama ɲiga dunadi maxa du tampindi, yaxu ŋa na texe ga yille ŋuɲini, a kaman taxe ke ya bakkan callundan cumundo fisiru benu kutu an ga ri dabariya. Ken bire sere be ga na bire ŋurundi ke ɲa kamma, an xannen pakka ŋa kiɲa Allah yi. Faren ŋa alayhi salatu wassalam, résultat be ga kendi laxara kota da ken ko da hadisa hanten ŋa. Al muflis, senkeɲe yemme. Faren ti ken ni koyi. A ga da sayibanun tirindi kunda simma, ken ni sere ay sere be ga wuya du laxe ŋa ho ga nta maxa. Ma tambo ŋa da xannen paga faren ti ayi ken pe de. Senkeɲe yemme ni sere be a ga ri alxaman kota, a do sallen timmantelli, a do jakkalli, a do hijulli, a do sumelli. Sharia gumen ga da mura maxa nanti beti golle su wa na dabari, a na dabari. Xa ga nta a ga rini a da ɲi a da ke kundu horen joxu. A da kiteren kundu xalisinu ɲiga. Yogo a dore a da ken katu. A da yogo digan buru. Yani a xannen pakka ɲalli wandi haqqen ŋa. Ken bira golli suru ku di wara, i di wutuni wara baranŋa. I toxo sere su ga di a ga da toɲaŋe be haqqe ɲaŋayi, i na ken kaman xallen ŋutu baka golli suru ku du na kinayi. Legere ŋa ma yimme golli suru ku ga konto, i ga ma kattan xanne mugu keta, soro benu kutun paqqun ga toxo da batten ŋa, i na kun kamannu junubunu, i ni wutu, i na kun ka ha maxa, a legere i na wutu i na daga fita jahannaba yimben noxondi. Allah ga nura ga kisay. Sere su ga salli na ga sumunu, kan wandi haqqen ŋa. Maxa sere xallen candara ma ɲiga. Ken bire Allah ti, soro hillini na burun ka humame. Nanti wa goliɲana dome. A ɲa waxinu hilliya ba, a ɲa soro tananu ma wande yimme ba. Allah ti ma ɲa soro ɲa tongondano ɲagani. I ga golli sire ɲa dabarini gehe. I nta kisini key. Ke ɲa na Allah ti وقليل ما هم. A ti kuncuro na loxo sorondi de. Sere benu ga kapallen maxu sharia, i ga sigindini. Sere benu ga kapallen maxu duntenŋaxu, i ga sigindini. Ken bire ke xa kundu, ke ni sababu xoore ɲa yi, gelli sababunu benu, i ra ga sumpu bonondini soron do me naxa. Hatta axinu, i ga na ko hunna buredi, waxatinu yogoni, i ra walle me a sababu laga kitene i sarana ɲimme di. Sarana ke yimme ra waxinu ku walla me. Hara ga ma wuta xanne maxa nantini wara me. A ra waro di naxa ro moxo yogo di, xanna ɲa sondomen noxon daga ɲango ɲa lemme yogo a liŋa nan xoto lemme yogo yi. Ken bire ken xirti xartan noxondi fira bakka golle ke di. Waxinu kuna me wali. Soro yogo na diga kiɲene me abadan, wandi diga muɲeni walla me. Ken bire na burungollen pay kiyay. Kebe ga mundi o maxa, ken peti nanti o maxa golli dome de. Nanti waxi di waxi na maxa golli dome ay ken makoni. Kebe ga mundi o maxa nanti golli ɲalle maxu ke, a nan terebe terebe moxo sire. Ale silin na ɲa a sebetinten ŋa ni. Sehonu na ɲino, sedanu na ɲino, golle nga joppe moxo be. Be su ga ro ti kebe. Xa ga da sertinu benu kuto xa do me naxa. Kun na ɲi sahanto ŋa no i tanganto ŋa ni. Gelli me waliye ga na irini, kun bane la naxa hatana me. Xalenkan na ka tagante ɲi, waxinun pilli kahunte ŋa noxondi. Ke bane nati, o suwa kahon kani, ke bane nati ayi, nke bane ya kani. Min ke na di ke kajay, kati na di ke kajay. Kolla na ken tungunda garen bakka medi seda nan tano kayti sahanten tano. Ken menen pillon ciko har yintin kullu. Kisimeru ngari halle, arawa soro ngalla me. Allah ga no kisino tanga. Ken bira xinu lenki taxen xa digame, wona sigindi yere ke sababu tammundi kamma. Allah ga na xumbene taxen ko, inshallah. Wona ri digamen joppa keta sababu tammu ado banandi be gano. Gelli sumpun kutiye ncababununga. Wona Allah ɲaga katuga digamen ngalla, o sumpunu ku a ganni tanganten toxo maxa. Allah ga no xaya, sumpun xidimanden da, Alla ga ndo daga kisi sumpu kutiye. Alla ga ndo daga kisi maren buraxuwa. Ti Alla yimme kallanka xunda honnan ciraxu. O ga xasu bere kinta kebe noxondi. Golli gucunu benu Alla ga warjaxani ɲangenga, Alla ga ni ɲa golli xalasintoy. Ni ɲa golli ragantoy. No musu tiya kotanga kota kebe. Nabure ganta nehene, lemme ganta nehene, ma ganta serebe do sonton kisintenga kiɲa Alla yi. Xo Alla yimme ga da ken ko moxo be Qur'ana noxondi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.